Nah, ini kita kedatangan wireless JBL serinya CRS 500 ya bosku ya. Nah, untuk unitnya seperti di video kali ini, nah ini udah anti feedbacknya ya bosku ya, dan bisa ganti frekuensi bosku ya. Nah, channel 1 channel 2 sama di sini tambah power on off nya. Nah, dilengkapi dengan ring mic. Nah, untuk mic-nya ada dua ya. Mic-nya bahannya full metal ya bosku ya, besi ya artinya. Oke, keren ya bosku ya. Nah, di atas ini juga ada tulisan JB Voice ya, tentunya ini barangnya original ya bosku ya. Oke, antenanya ada 4 di belakang ya bosku ya. Nah, oke, untuk tampilan belakang seperti ini. Nah,